Denny Caknan tampil menghibur ribuan warga Solo dalam acara hari lahir PMII ke-63. Penampilannya selalu membuat penonton tidak berhenti bergoyang. Lagu-lagu hits yang ia bawakan saat itu membuat puluhan ribu penonton juga terus ikut bernyanyi. Ada yang spesial saat itu, Denny Caknan menggunakan batik. Ia kemudian mengunggah foto memakai batik itu di Instagramnya dengan ucapan atau caption, "Aku batikan, wis koyo menteri rung, haha, terima kasih Solo, sampai jumpa lagi, berhati-hatilah saat kau kembali, selamat harlah PMII ke-63, tulis Denny Caknan." Unggahannya itu kemudian mendapat komentar beragam. Kita doakan ya, siapa tahu Denny Caknan jadi menteri di masa depan.